señores, acaba de llegar el Magic Cable para el iPad y esto se ve genial y hoy le voy a hacer el unboxing, así que no se vayan, que ahora lo vamos a mostrar y qué es lo que hace, si realmente sirve o no sirve. Bueno, ahora te lo vamos a mostrar, así que empezamos. Lo primero que vamos a hacer es tapar la caja, obviamente. Yo ya le saqué los plásticos porque lo tuve que limpiar. Ahí está. Oh, salió estupendo. Y ya como podemos ver, tenemos un plastiquito que lo está cubriendo. Vamos a levantarlo de acá. Vemos otra caja que no hay absolutamente nada. Y bueno, con ustedes el Magic Cable. Sacamos el plastiquito. A ver, ¿qué tenemos por acá? Vamos a abrirlo. Bueno, nos viene... ¡Pum! A ver qué nos trae acá. Se supone que es el manual, acá no hay nada. Lo tiramos ahí. Ajá. Más nada, ahí estamos. Bueno, esto creo que es las explicaciones, ¿sí? Manualcito. Ahí, y acá está. No trajo más nada, ¿eh? Solamente esto trajo cómo ponerlo y las posiciones que tiene. ¿Qué vemos por acá? Lo primero que vemos por acá, si ustedes alcanzan a ver, no se ve muy bien porque la tienen que haber hecho con otro relieve, pero acá, ahí no sé si alcanzan a ver, tiene la manzana. ¿Se ve o no se ve? No se ve mucho. Ahí está la manzana, mirá. Ahí. Bueno, acá tenemos el agujero para la cámara del iPad, que viene el agujero para la cámara del iPad, el Pro que salió ahora nuevo, ¿ok? Con el sensor líder. ¿Qué más tenemos? Bueno, lo abrimos un poquito y se ve extraordinario. Mirá lo que es esto, por Dios. A ver, vamos paso por paso. Lo vamos a girar. Mirá lo finito que es. De este lado no hay absolutamente nada. Acá está el conector. Ahí está, que apoya en el iPad. Con esto le da la corriente. De este otro lado, vamos a ver acá sí el conector USB-C, pero solo sirve para cargar. Nada más que para eso. Que eso me parece extraño, lo podían haber usado como para un disco externo, etc. ¿Qué más tiene? Bueno, tiene... Esto se mueve ahí, ahí, ahí y ahí. Y ahí se cerró. ¿Es cómodo, Nacho, para abrirlo? Me preguntaron. Mirá, ahora te voy a mostrar. Así solo sí es cómodo. Tenemos, por ejemplo, tenemos un teclado que es retroiluminado. Tiene un tamaño estándar con mecanismos tijera de 1 milímetro de recorrido. ¿Qué más tiene? Tiene un trackpad integrado diseñado para los gestos multitouch, o sea, que lo puedes mover como los gestos como la Mac. El que tiene Mac vas a ver con 3 dedos, con 2 dedos para pasar. Eso está súper, súper, súper bueno. Un diseño con apoyo flotante que ahora te lo voy a mostrar con el iPad. ¿Ok? Acá estamos con el iPad. Acá lo traje. Este es el iPad Pro también. Acá está el conector. Para que vean. Me preguntaron, Nacho, ¿qué tal se pone el iPad? Es fácil de ponerlo ahí. Y yo te lo voy a demostrar exactamente ahora. Mirá lo que hay que hacer nomás. ¡Pum! ¿Viste qué fácil? Nacho, ¿es difícil de sacarlo? Mirá, agarrándolo de acá abajo y haciendo un pequeño empujón te lo llevas. O sea, lo apoyás y de acá, no sé si se alcanza a ver, lo despegás. ¿Por qué? Porque tiene imanes. Sencillo, mirá. Boom. Y queda bien cuando lo pones y mirá. Queda perfecta en la cámara. Otra pregunta que me hicieron fue, Nacho, ¿es fuerte el imán? Y yo les voy a mostrar que mirá, lo voy a agarrar ahí. Es fuerte el imán, mirá. A ver acá.
es fuerte. La verdad que está súper, súper bien hecho. Otra de las preguntas era, ¿cuánto se reclina? Bueno, mira, ahí tenés, por ejemplo, ahí puedes trabajar perfecto. No se alcanza a ver a la cámara, pero por ejemplo vos puedes trabajar perfecto ahí. Pero yo lo uso a tope, así. ¿Cómo se siente el teclado? Me preguntaron también. Mirá, el teclado se siente pro. Se siente muy, muy bueno. De corazón se lo digo, se siente espectacular. Todo va bien fluido. Voy a apagarlo para que vean. Nachi, ¿cómo se laquea? Bueno, mirá, tener la forma de laquearlo es apretando. ¿Ves? Apretando así, letras. Me preguntaron, Nacho, ¿cómo haces para desbloquear el iPad? Y yo les dije, apretás el trackpad y con 3 dedos para arriba. Bien, bien fácil. ¿Qué otra cosa tiene? Tiene un montón de cosas que si quieren les voy a ir mostrando poco a poco. Por ejemplo, tiene, no sé si alcanzan a ver ustedes el mouse. Mirá cómo marca acá. Bueno, fíjate cuando voy acá a la aplicación, cómo se hincha. Fíjate. Esto es un espectáculo. Voy a ir allá arriba a la hora. Mirá cómo se pone. Cuando vas ahí te marca todo. Es un espectáculo. Entonces vos apretás ahí y baja. Pero, Nacho, hay que apretarlo. Mirá, yo te voy a decir que no hay que apretarlo, sino que también puedes hacerle el touch. ¿Ves? Si vos lo querés apretar también, mirá. ¿Se escucha? ¿Ves? Pero con el touch va súper bien. ¿Cómo hago para saber los atajos de la tecla? Mirá, es súper fácil. Por ejemplo, si yo aprieto Command, si lo dejo apretado, me va a aparecer los atajos que tiene el inicio de la pantalla. Por ejemplo, si quiero buscar algo, aprieto atajo y aprieto espacio. ¿Ves? Y me aparece para buscar algo. Rapidito, quiero ponerlo con un dedo. Comando, rápido es esto, ¿eh? Comando y espacio y te aparece para escribir. ¿Qué más tiene? Bueno, vos fíjate que acá apareció una flechita, ¿ok? ¿Esto qué es? Bueno, esta flechita es el teclado si vos querés usarlo así, que a mí no me gusta. ¿Cuál es el chiste de tener un teclado? No, no está bueno, así que mejor lo saco. ¿Qué más tiene, Nacho? Bueno, mira, en cada aplicación originales de Apple, te vas, por ejemplo, a Internet. Vamos justo a Apple, ahí está. Aprieto comando y acá me aparece todo lo que vos podés hacer con las teclas de comando más otra cosa. También tenés otro más para el costado, ¿ves? Mostrar el historial, mostrar la barra de marcadores, editar marcadores, nuevas pestañas final, cerrar las pestañas, mostrar las pestañas, y bueno, tiene un montón de cosas. Por ejemplo, vamos a cerrar la pestaña, te dice que aprietes comando y W. Así que voy a soltar esto y apretar comando W y ya está. No sé si se dieron cuenta, pero es súper, súper fácil. ¿Qué más tenemos? A ver, por ejemplo, si vamos a notas. A ver, acá tenemos notas. Ok. Apretamos comando. Y acá te dice búsqueda de lista de notas, nueva nota, editar nota, buscar nota. Por ejemplo, para nueva nota, comando N, nueva nota. Ahí está la nueva nota. Y acá puedes escribir lo que vos quieras. Ta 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 ta, para pa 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 pa. ¿Qué más tiene todo esto? Y bueno, tiene absolutamente todo. Nacho, ¿cómo hago para salir de notas? Notas, 3 dedos. A ver, lo hacemos con 2 dedos, ¿qué hace? Nada, sube o baja el scroll, ¿ves? Con 2 dedos. Con 3 dedos, ¡boom! Ahora, es igual que el iPhone, me preguntaron, que corre de costado para la pantalla para el costado, y yo le digo, con 3 dedos, vos podés hacer exactamente lo mismo que en tu iPhone cuando vos apretás de acá, bueno, lo mismo, exactamente lo mismo. Es un espectáculo, va súper, súper fluido, es genial. ¿Qué más tenemos? Bueno, ustedes se fijaron que acá yo tengo el mouse, sería, del trackpad. Bueno, está con verde. Vos podés cambiarle de color que vos quieras, podés agrandarlo un poquito más, podés agrandarlo un poquito menos. Tenés un montón de configuraciones que sinceramente están genial. Ahora lo que vamos a mostrarles es cómo se ilumina este hermoso teclado y qué tal es la iluminación. Lo vamos a general, teclado, vamos ahí donde dice teclado físico y acá van a tener la iluminación que quieras darle a las letras.
¿Qué vamos a hacer ahora para que ustedes miren la iluminación? Bueno, vamos a bajar un poco las luces. Vamos a apagar estas. Vamos a apagar la otra. Ahí está. Se ve excelente. Miren cómo se ven las letras. Vos le podés subir más si te querés más. Ahí está. Y si no, la apagás. Ahí estaría apagada. Ahí está, mirá. Esto es genial. Bien, bien lindo. La verdad que es un espectáculo. Ahí se ve muchísimo mejor, mirá. Me preguntaron, ¿probaste con un disco externo en la parte del USB-C? Y yo les digo, mirá, acá tengo un disquito externo de Samsung, ¿ok? Lo voy a dejar acá para que ustedes lo miren. Y lo vamos a enchufar acá en el costadito. A ver, a ver. Queda bien prolijito, no sé si alcanzan a verlo. Queda bien, bien bonito, mirá. Bueno, a ver. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, nos vamos acá. Y en teoría nos tendría que aparecer acá. Abajo de eliminados o arriba ahí donde dice entre iPad y eliminado. Por lo visto no lo toma. Porque este disquito, por ejemplo, cuando vos lo enchufás, tiene una lucecita por acá. No me recuerdo de qué lado, pero por acá tiene una lucecita azul. Que ahora te voy a mostrar, lo vamos a desconectar. Eso sí, un poquito difícil de desconectar de ahí de costado. Fíjate, lo vamos a conectar ahora sí en el iPad. Y ahí está la lucecita que yo le decía, mirá. ¿Ves? Bueno, vos fíjate que enseguida lo tomó. Si alcanzan a ver, enseguida lo tomó. Ahí está. Por ejemplo, vamos a apretar ahí y entramos a los archivos que tenemos acá. ¿Ok? Bueno, ¿qué más? Así que ya saben que del USB-C es solo para cargar. Así que no quieren hacer cosas a no ser que el día de mañana lo abran y le hagan algo diferente. Pero bueno, mira, lo importante es que queda flotante como lo prometió Apple. Esto es un espectáculo. Les voy a decir las cosas que me parecieron malas de este teclado. Es cuando vos estás ahí, si sos de mano grande como yo, te va a tocar acá arriba. Acá, en esta parte de acá. Pero ojo, no siempre, depende de cómo vos pongas las manos. Si vos pones las manos más atrás, quedas estirado así los dedos, no te lo toca. Si vos sos de poner más las manos más cerca, sí te toca, ¿ok? Eso es un punto negativo para mí. Ahora, si vos lo usás ahí, está espectacular, no te va a molestar nada. Me preguntaron también, ¿y se cae? Mira, está bastante bien. O sea, y en las piernas, bueno, en las piernas lo tendrás que demostrar de otra forma, pero lo estuve probando en las piernas. Para una posición normal está bien, va súper bien. ¿Qué otra cosa que no me gusta de este teclado? Bueno, lo que no me gusta es cómo se abre. Ya les dije, si lo van a abrir así, es fácil. ¿Ok? Si lo tienen así, vos fíjate, tenés un lado y empujás del otro. Si vos lo tenés apoyado normalmente, tenés que abrirlo así, de costadito, y va bien, pero cuesta. Ahora, si vos lo querés abrir como abrimos las Mac, es imposible porque se te mueve. Así que creo que eso es un punto negativo. A ver, lo positivo es que te queda como si fuese una mini Mac. Es bien compacto. A mí en especial, yo estoy enamorado. Les voy a ser sincero, me encanta el sacar y el poner así. Ahora, claro, pero ustedes tienen que calcular también que cuando vos lo vas a sacar y lo apoyás en una mesa, acordate que no tenés protector acá atrás. Se te puede rayar y eso a mí ya no me estaría gustando esa parte. Entonces, ¿qué hago yo para trabajar? Lo giro y lo pongo así. Entonces, lo das vuelta, ahí desbloqueas normalmente. Y por ejemplo, si te toca trabajar en una miniatura con el lápiz, lo usás de esta forma. Por ejemplo, para trabajar en una miniatura, vos qué sé yo, agregás una cosa, agregás una foto y con esto puedes recortarlo súper bien trabajándolo de esta forma. ¿Por qué? Porque de esta forma, así, se puede. Mira, acá tienen la cara, esta es mía. ¿Ves? Se puede recortar, se puede trabajar. ¿Ves? Mira. Ahí va. Pero
no es muy... O sea, uno necesita apoyar la mano más que nada. Ese es el tema. Así que, gente, eso creo que es un punto súper negativo, para mi entender, ¿no? ¿Cómo hacer para borrar acá? Mira, con 2 dedos tirás para arriba. Pam, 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 pam. Después me preguntaron también, a que me estoy recordando, se va a hacer largo el video, ¿eh? Me preguntaron cómo hacer para que aparezca el dock acá abajo. Bueno, tirás para abajo con un dedo, así, tirás para abajo. Y si querés trabajar con 2 páginas, te lo llevas para ahí. Ahí está. Vos fíjate que vos podés trabajar en los 2 lados y aparte podés, fíjate que aparece el mensaje, podés seguir trabajando con otras cosas. Esto está espectacular, gente. Tiene mucho más, pero hay que hacer videitos cortos porque si no se va a hacer muy largo. Espero que le haya gustado el Magic Keyboard para el iPad. Y bueno, nos vamos. Chao.